សួស្តីបងប្អូនទាំងអស់គ្នាអញ្ចឹងមកប្រហែលថ្ងៃហ្នឹងខ្ញុំឃើញមានបងប្អូនប្រហែលអ្នកដែលគាត់មានចំណល់តាក់ទងនឹងលំហាត់មួយនេះមានលំហាត់នេះគាត់ដឹងថាតើគេចង់មានន័យថាម៉េចហើយរបៀបរោវាគេឲ្យរោឲ្យគេហើយគេចង់ឲ្យយើងចូលលីខ្លះពីលំហាត់ហ្នឹងអញ្ចឹងទៅអញ្ចឹងដើម្បីចូលដល់លំហាត់នឹងអញ្ចឹងខ្ញុំសូមរំលឹកត្រួសត្រាសវាពីបៃតងសិនតាក់ទងជាមួយនឹងរូបមន្តនេះវិសមាធិទៅទីអញ្ចឹងយើងបានឯគេវិសមាវិគុណទីត្រូវអត់ស្មើនឹងលបឿនគុណនឹងរយៈពេលហើយបើយើងយកក្រាបតាក់ទងជាមួយនឹងវិកតលបឿន velocity ហ្នឹងយើងនេះមកយើងនិយាយថាស្មើនឹងវិកតលបឿនគុណនឹងយ៉ាប់ពេលមកបើសិនជានៅលើក្រាបហ្នឹងវាមានកឹកទឹះដៅកឹកអីចឹងអញ្ចឹងជាក់ស្ដែងដោយករណីនេះចឹងគឺជាក្រាបរបស់វិកតលបឿនជាមួយនឹងរយៈពេលដោយសារយើងឃើញមានលបឿនកន្លែងវិកតលបឿនកន្លែងហ្នឹងមានតម្លៃដកទៀតអូខេអញ្ចឹងនៅលើក្រាបឧទាហរណ៍ថាខ្ញុំមានក្រាបនេះមួយក្រាបវិកតលបឿនម៉ែត្រក្នុងវិនាទីតេអីចឹងទៅឧទាហរណ៍ថាខ្ញុំផ្លាស់ទីដោយវិកតរលបឿន T មួយឧទាហរណ៍ថា4ម៉ែត្រក្នុងវិនាទីចុះក្នុងរយៈពេលពី0ទៅដល់4វិនាទីអញ្ចឹងសំណួរសួរថាតើខ្ញុំផ្លាស់ទីបានប៉ុន្មានម៉ែត្រអញ្ចឹងខ្ញុំគិតមកតទៅទៅក៏បានដែរមកវិនាទីបាន4ម៉ែត្រ2វិនាទីបាន8ម៉ែត្រ3វិនាទីបាន12ម៉ែត្រ4វិនាទីបាន16ម៉ែត្រចុះយើងអាចចំនួនចូលទៅក្នុងរូបមន្តនេះក៏បានយក4ក្នុង4ស្មើ16ម៉ែត្រអញ្ចឹងចុះចុះនៅលើរូបវិញយើងមើលមកតោះទីដសាខ្ញុំដាក់ប្រវែងកន្លែងអាលើអាចឈោហ្នឹងអាដេកហ្នឹងអត់ស្មើគ្នាប៉ុន្តែនៅលើរូបយើងអាចដឹងថានេះ16ហ្នឹងគឺស្មើនឹង4គុណនឹង4គឺយើងដូចបានកលាផ្ទៃនេះមកមួយចឹងកលាផ្ទៃកន្លែងនេះ S ហ្នឹងចឹងចំណងករណីហ្នឹងគឺករណីឧទាហរណ៍វាដើរតាមទិសដៅវិជ្ជមានចឹងចុះចុះករណីផ្សេងទៀតរបៀបថាយើងកំណត់ទិសដៅវិជ្ជមានទៅខាងណាខាងណីចឹងឧទាហរណ៍ថាចេះឧទាហរណ៍ថាកំណត់ទិសដៅវិជ្ជមានទៅខាងស្ដាំខាងស្ដាំដៃខ្ញុំកំពុងទៅស្អីហ្នឹងតែគាត់វិញគណៈតេស្មើ0ក៏ដើរទៅឆ្វេងវិញអីចឹងទៅដោយលបឿន T ណាមួយអីចឹងទៅអញ្ចឹងខ្ញុំក៏បានក្រាប vector លបឿនម៉ែត្រក្នុងវិទីហ្នឹងពីជាមួយនឹងយេពេហ្នឹងខ្ញុំបានក្រាឧទាហរណ៍ថាដោយលបឿនដោយវិកតរលបឿននិយាយទៅថាដោយលបឿន4ម៉ែត្រក្នុងវិនាទីសិនក៏បានហើយចាំគិតគូនេះតាមក្រោយទៀតដូចថាវាដើរផ្ទុយជាមួយទិសដៅវិជ្ជមានអញ្ចឹងទៅនេះខ្លាំងទៅដល់4អញ្ចឹងទៅហ្នឹងហើយអញ្ចឹងអានេះឧទាហរណ៍នៃ4ដដែលអញ្ចឹងខ្ញុំបាននេះគេទេស្មើនឹងខ្លាញ់ D ហ្នឹងគុំច្រឡំជាមួយនឹង distance ថាវាជា displacement បណ្ដោយទៅហ្នឹងហើយស្មើនឹងតោ4គុណ4ឃើញតោ16ម៉ែត្រអញ្ចឹងមានន័យថាមកតោ16ម៉ែត្រហ្នឹងគឺនេះគាត់មកខាងនេះតោ16ម៉ែត្រគឺគាត់ដើរផ្ទុយជាមួយនឹងទិសដៅវិជ្ជមានអានេះខ្លាញ់0ម៉ែត្រអញ្ចឹងទៅនៅក្នុង T ស្មើ0គាត់ចាប់ដល់ដើរដើរមកតាមនេះម្ដងនេះអញ្ចឹងទៅគឺមកដល់ឡាញដក16ម៉ែត្រដែលឆ្ងាយពីទិសដៅវិជ្ជមានឬក៏ឡាញគល់តម្រុយដែលគេកំណត់ថាទៅណាទៅណីខាងបូកទៅណាខាងណីដកអីចឹងទៅហ្នឹងហើយអញ្ចឹងលំហាត់ផុសជើងហ្នឹងស្រៀង concept ស្រៀងហ្នឹងដែរគឺតកតងជាមួយនឹងការរកកលាផ្ទៃហើយគេតកតងនឹងការកំណត់ទិសដៅវិជ្ជមានអីអស់ហ្នឹងហើយឧទាហរណ៍ថាគណៈទេសមស0វិនាទីមកកន្លែងនេះមួយខ្ញុំដើរទៅមុខអូខេដើរទៅមុខអញ្ចឹងទៅ
tao mà tiết ưu thôi là nhóm bọt bằng tay lại nó nhỏ bán cật hay là nhóm bọt nó cứ ưu thôi ta với tao là bướng vào nhóm smart soul này chẳng thể smart soul này chẳng thể nhóm được nhóm tròn hay nhóm đau là lọc mùi chẳng thể nhóm đau mà đo lại đi với nhóm chẳng thể này tại tê với nhóm mình tê smart soul thì tê với nhóm smart là ưu thôi ta sau buồn pram còn buổi bị nó tì chẳng thể hô hay chẳng thể xong tôi cũng sẽ khó chẳng dân cần mà anh nắng đôi đi chẳng đôi phải dân thiệp cho mùi nắng rụng ở grab là buồn cho mùi nắng ní ní nắng là bị trẻ u thế hoặc là còn đau là được buồn thề chẳng thể còn này chẳng thể cái lại ní cái lại kỹ bọt này cái lại bọt hay bắt đầu mới bắt đầu tùy chung mùi nó từ đầu với chung biển này cái lại này ui thì họ chẳng được chẳng còn đầu ni còn đầu khả năng tê mà sốn còn đầu trên vì cái lại này từ hay mà đòi lại này cần bọn cái này cái lại bọn hay bắt đầu mà tiếp đầu từ lõm cái đầu với mình đầu từ đầu với chung biển nhưng còn nói mà hàng này từ đầu với chung biển chẳng là hàng này có chuyện đó mà đầu mà tùy chung mùi nó từ đầu với chung biển tùy từ đầu với chung biển chẳng khả năng đó chẳng đập về con đào mà đòn ti tăng ai cả lại đào từ bốn vào con mình bởi dân kịch đi tứ ở vùng là ti vào con smart soul này đi placement vào con smart soul này ở dân đang thà đi placement nó lư grab ở vector là bốn chấm mười năm p lắm cứ chia cả lạp tùy admin trụ chặt cao ăn cay thì cao ăn cay nghĩ hô hai được gọi thì cao ăn thầm này dân tứ ta đập p ở này tôi dân đào từ thang đi mùi chẳng vậy nhà này đào tam từ đào về chuẩn bị này anh cái này chính cái lạp tây phần này tập này còn bọ từ lọ vào với hay đào tôi dùng mùi từ đào về chuẩn bị chẳng phải to là bướm và cốt và cốt chỉ tránh sinh nhà đỏ này này chẳng còn đào mà đào ti tăng đào mình chẳng miền hàm mình cái lạp tây à khang về chuẩn bị hay là nắng si son như thế nắng tôi thoa này a on anh này a đơ cho miền hàm mình a on bộ a đơ nắng smart soul chúng lùm hạt dương lắm chứ mớ mà xanh dương vô phần năng hết nhưng năng ẩm và to từ và vô dương và to tiền còn sau cái miền tập phần năng thì chúng dương mầm mà nơi khăn lờ này nè nè à rụng nè quạt mạch lạc tì nơi tê mà sâu nắng sâu nguyện tì nắng quạt lạc tì tranh bì ở là bươn mà ở bây giờ là bươn mà sâu này là hồ đó ở pram này hãy bắt đầu mà tiết lại mà đo sôn mình vậy nó cứ quạt chập đầm đầu từ nào từ thằng này thằng này chẳng tới chẳng nhớ mơ bật đặt mơ cái làm tay thằng lớn này a on cho chúng ta a on cho a on smart kì mỗi vị bí ba con đường gặp buồn đại a on nó cứ chia được placement tìm mùi chẳng cho đại vì đào tan từ đào về chấm biển nên này chẳng ba thâu biết ní ba thâu biết smart mùi vị còn bị cái búa hô vía smart pram chắc những bạn này kể từ lại hô vía đi placement đi mũi được cùng là thì đi mũi smart pram này chắc những người bị thì bị đó chắc những trai đồ bị thi thường mất coi a đơ nữa miền từ lại smart đang đỏ pram này chắc nhưng ở mơ và đặt lời thì cao tôi đi mũi thầm lại bay đang mũi bởi nhóm cật tới vía smart đang mũi hiệp hãy bầu cho mùi năng ấy kia mùi tiết tử nhưng cái tháp bắn năng việt toàn cái rụp ram này tay cao tội mùi này chẳng xóa năng mùi huyết quý ba phô vía bị pi đọc bấy chẳng mùi hay có bố phô vía xóa năng đọc ram chẳng bực cất tới cái lại này tầm xóa đọc bí cái lại chẳng nhóm thử ca đi và thêm tiền nhóm thử ca bí cái lại thêm tiền đọc bí cái lại và thêm tiền nhóm chỉ khó năng ấy trong ban đọc bí cái lại tiết chẳng mùi mùi chẳng nhóm thử ca ở ni phần này mùi tiền này ok nhóm sống ni phần này hai phần này tiền của nhóm đơn thang của bốn vip ram hãy bị bay từ đó ở bay trực ram nắng bia son trực ram chẳng nhóm côn cái lạp tây nắng áo son trực ram bia chỉ cái lạp tây chặt cái con cái son trực ram của nó ram bên tay ram nắng mình ni sống to nhóm sống tôi sẽ xử lý đọc ram chẳng bị mang đọc pi cả này
chẳng hạn mình bị bấy ta đó bấy chữ pram những cái này nè pol so bị bấy chữ pram đọt bấy chẳng sôn chữ pram chẳng hạn mình nơi khả năng bấy là đèo tê mà bấy chữ pram nó đôi à rụp hiếp đi chẳng nè rụp hiếp đi chẳng còn đà từ bị tê mà sôn này chẳng từ cái tổng mà thế có tờ lọc chẳng hay cái đàm mà đòi cái lại nhìn như chẳng nhìn ưu tòa mà đòi lại thì đang đàm mà còn bình đẹp bên nắng tê và còn lên mà sâu nhiệt tê và còn sâu bởi trực trạm nâng ngày lòng hạt nắng cái trong miền này tập bận ok sau mà con sẽ làm tam đan tu sinh á hay chỉ bị sai và ôn này mình chung ngọt cả bị trong sắp bận này nắng chat nó xua chat ấy chân tự nâng ngày sự không tha video nắng ai chui chia phần lưới các lá đó cả đó sai lòng hạt rồi bỏ dừng và to tiền.